किसी को खराब ना लगे, प्लीज, हट के। Hi guys, welcome back my YouTube channel. Haino hai lamsogo ani Hayung Production YouTube channel o. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang thangwi tongo yang, mane para o no berai tongo ta, berainai akuinai nogo thanai tangkha ba, labara no phano watwi rok wana nai tong bwla khe labara manglak hwnkhe tabuk khe kisa phaising siri morning walk khaitwi berai gana hinwi phaijak ani dol bo ayang nokni nokhorwi tongo hwnkhe phaising siri bo chwng berai jai borok mane laur bagan thango phaio thango phaio amo hai no tabuk kisa berai lai nai ang bagwi dol no boni hinjak so nai tongdi chwng tini biyang thang. Wngkha, thwikha bo thwikha. Kabo romde, romde, payokha. Wngkha, wngkha, thaisiri. Kwbak de. Kwpatwi, kwpatwi de hansi. Nokran twi khar pai de makhe. Tangkha. Tangale twi khar pai the. So guys, hwnkhe program thana bagwi ang nokhorwi phaijak nokni, hwnkhe ang dolok hwnkhe ang lama o naising tongkha, hwnkhe tak chwng nukgo ta. So guys, hwnkhe chwng gari rok kawi nai, akwi nai, tak chwng thangwi tongo chini Takarjala ni thake thangwi tongo, hwnkhe tabuk hwnkhe chwng sogwi kha Goinamara gana o. So guys, hwnkhe tabuk hwnkhe chwng sokphaikha Bisramganj road o, hwnkhe program hwnkha khe Mono digi bwla, hwnkha khe chwng oro Bisramganj road o sokphaigra kha ta. Hwnkhe naitongdi ani vlog paiyasak tinini. Hwnkhe chwng gari o gan tamlainai, chwng gari o no mwsalainai, tai reels rok khailainai thangwi tongkhe chwng khe chwla ba ungkulugo kalaijak. Hwnkha khe ang mwkhang sitra khe ani phunuk rwchini koni hiri chwng ungkulugo pura tai nogo chopjak hai khe se ma thango do. Hwnkhe hayung bwskango kwcharo hwnkhe sidi bwrwi rok mang bwla khe bwrwi rok ungkulugo kaimaya khe chwng chwla ba tai tamo ba hwnkhe chwng ungkulugo kawi nai thangwi tongo ta tabuk. So guys, chwng khe chwng CNG gari ba eko gas dana bagwi nai. Tak oro line bachai ma tongo. Philik philik khaima karon khe mane bwskango gari tongo khe number plate nukjaknai se hinwi kisa ma khe kokwi ma khaio ta. Gari o ano driver yaphar kalangjak. Yang no dogan tongo eko. So guys, hwnkhe chwng Udaipur o phainai gas dabai paiya hwnwi khe chwng haino hai thangwi tongkha. Hwnkhe tabuk hwnkha khe horni 9:30 tamwi tongkha. Mane 12ta ni thai khe program bwla khe teisa hachal thana tongo khe chwng kisa doti rest wi thang. Ula ula o bwkha, ula ula o bwkha, ula ula o. So guys, hwnkhe chwngbo sokphaikha, sokphainai rest rok khai tongkha, rest khaibaikhe hwnkhe chwng mairok chawi naikhe program khaina digini thanai tangkha ba watwi kisa kisa wawi tongo do hwnkha khe eko naini borok aswk siko borok bo phaibai kho mane watwi kisa khori khori kwlai tong bwla hwnkha khe am bagwi phaibai kho ta hwnkhe chwng tabuk mai chana bagwi thangsinai. So naitongdi chini vlog paiyasak. Kwnwi nailainai double. Nailainai bwlwi na? Tamo aswk siring siring. Kisa yabo kharamna lai please, hot ke. Ei, norokni yapha khorokna suru da norok selajak. Ha? Ta sela di. Norokni bagwi no chwng phailaijak bwle. Chwng aswk hasalmani phainai norokno naithothok, tongthothok, tonglainani bagwi, tini mwsalainani bagwi phailaijak. Aswk hasalmani se phai tongo khe norok amchai gana ginini. Bono si yagra khe se nukliya. Debbarma no bisir bag le mwsanai bango hai da na. Kile bagwi joto phan khe yagra joto bal khe. O chini bwrwi thaichungo omthai kuphur phaimano nainai na omthai thena. Omthai kuphur nailai sinai. Saimala iyo. So guys, hwnkha khe nogo phaimani program ni sobai drop se rest ma khe ma thuya kho dara bai twi haijak tractor swnamnani hinwi nai tangkha ba je tractor chalokmani chain barwi tongkha hwnkhe ba abono change khainani ta chini kheto o no chalok tongo khe oyang khe bapsa songni kheto chalogwi nai chini chalok phuru khe chain barwi thangkha hwnkhe chain no mane oino bearing thepai rwsinai ta rest ma khaiya kho phungaimani.